Dera lina lotchedwa Chiuja m'boma la Machinga kunali family ina yomwe inkayembekezera kulandira alendo ochokera kutali ochulukirapo. Ndipo inu mukudziwa, tikamakonzekera pakhomo alendo pamakhala zokonzekera zina ndi zina. Ndiye tsikuli bambo a mnyumbamu, poona kuti anali ndi nkhuku, abakha, mbuzi, nkhosa ndi zina ndi zina pakhomopo, anaganiza zowauza akazi awo kuti, "Mala zaki, since achibale akubwerawo akubwera khomo lonse, kuti tiphe bakha kapena nkhuku sazakwanira, ndiye kuli bwino kummawaku tiphe nkhosa." Pomwe ankalankhula izizi nkuti zinyama zonse, mbuzi, nkhunda, nkhosa, abakha, nkhuku, zinali zikumvesera. Usiku umenewu unali usiku wovutisisa kwambiri kwa nkhosa, poganiza kuti unali usiku wake womaliza. Komabe ndi mmene ulili moyowu, paja mavuto awina ndi chisangalalonso cha ena. Pomwe nkhosa ikulira, achina nkhuku, nkhunda, abakha ndi mbuzi anali akukondwa zedi mpaka pate usiku onse kuti iwo sali mu ndandanda ophedwa next day. Kummawa kotsatira kunacha, ndipo oyambirira kutuluka ndi atambala, ali okondwa zedi, kuziwongola, akumwetulira, amvekere, "Kwachatilawi chiwindi cha nkhosa!" Mbali inayi naye bakha nkumati, "Amen, amen." Naye nkhunda chimwemwe nati, "Tipemphere Mulungu, tipemphere Mulungu." Onse kukondwa kufa kwa nzawo iwo poti akutsala. Onsewa kuli kukondwa zoti nzawo nkhosa ndi yemwe ali pa mavuto pa tsikuli. Koma pomwe kadzuwa kamanyamuka pang'ono, china chake chosamveseseka chinachitika. Alendo omwe ankayembekezera kuti afika ndi banja lawo lonse, ana komanso zizukulu, analephera kufika onse kamba kakudula kwa matransport mmene akuduliramo, ndipo m'malo mwake anabwera bambo ndi mayi okha awiri basi. Poona chonchi, eni khomolo anaganiza zoti kupha nkhosa kamba ka anthu awiri kukhala kuononga zedi, choncho kuli bwino tiphe tambala basi. Tambala yemwe anali oyambirira kudzuka nkumakuwa zoti, "Kwacha tidye chiwindi cha nkhosa," ndi anali oti aonane ndi mpeni maso ndi maso. Chimwemwe chonse pa nkhope pa tambala chinatembenuka, nayamba pompo kulira, "Asa, zitheka bwanji kufa kwa nkhosa lero kukhale pa ine? Zitheka bwanji?" Uku tambala akunjonjola kuthawa. Eni khomo amvekelera zaki, "Tagwira tambala ameneyoyo." Apapa kuthawa kwa tambala sikunaphule kanthu. Anamgwira, kukumana ndi mpeni maso ndi maso, kusakanizidwa ndi anyezi ndi tomato. Komano tambala asanafe anaphunzira phunziro lake lomaliza, ngakhale munali mochedwa choncho, phunziro loti ungakhale pabwino chotani, usadzayelekeze kusangalala ndi mavuto anzako, chifukwa mavuto ndomatembenuka nkusandukanso ako. Phunziro langa mu nkhaniyi: tilipo achina atambala ambiri lero omwe zinthu zikutithekera, Mulungu akutidalisa eti, koma ulemerero umenewo ndi kumakhala owazunziranso ena, kuwaseka ena, kunyadisa ena, kuyiwala zoti Mulungu amatha kutembenuza zinthu. M'malo moona mpeni omwe mukuwanyozawo, mpeni nkuzauona inuyo. Inu muli pa banja, chisakhale chipsinjo kwa ena omwe sali pa banja. Ndi udindo wanu kuwalimbisa mtima kuti pangatalike bwanji nawo adzapeza banja lokhazikika, angokhala ndi chiyembekezero chabwino. Musazitenge opambana kamba kapomwe muli. Udindo muli nawo, chuma muli nacho, ana muli nawo, zonsezo ndi mayesero pamaso pa Mulungu, ndipo si nzeru zanu kapena udolo wanu kuti mukhale mulipo, koma ndi chisomo chabe cha Mulungu yemwe wakusankhani inu kuti mukhale mulipo. Atafuna, tsiku la lero lomwe mutha kuchoka pa umaninjalapo nkukhala lova kapena opempha kumene. Chinthu chofunikira kwambiri, dziwani ngati tonse ana obadwa mwa bambo mmodzi, Adamu, tayenera kukhala anthu omamva chisoni pa mavuto anzathu, kuwapempherera zabwino kwa Mulungu kuti Mulungu awapatse nawo zabwino. Muzimenezozo ndithu zili ndi phindu lambiri kwa ifeyo. Mwina simmadziwa, pemphero lina lililonse lomwe mungamuchitire nzanu, inunso mumapeza ndendende monga mmene mwampempherera nzanuyo. Ndiye dziwani, ngatinso mukumupemphera nzanu zachabe, inunso mumapeza gawo muzopemphazo. Palibe anabwera ku dziko kuno nkukasankha kuti akhale osauka, oshota, osabereka, olumala, osazindikira, osafuna kukhala ndi omuchosa manthongo akatsalira ku nkhope. Koma zonsezi zimachitika kamba kazochitika za mdziko mmene tili muno. Alankhuleni mwa ubwino opempha, ana amasiye, nkhalamba, osauka ndi onse omwe ali pansi panu, chifukwa mwina tsiku lina opempha nkukhala inuyo. Ngati si inu, ndiye ndi ana anu; ngati si ana anu, ndiye nzizukulu zanu. Ine ndikupempha inu omwe mwaonera nkhani yangayi, kumwetulira nayo ndi kuphunzira nayo kangachepe, panganiko like, comment komanso share, kuti mwina uthenga ngati uwu Nkuzafikanso aja akuti akamabwera ku Joni aja, ena nkukhala khumakhuma, tizizulu tothyokathyoka mwabwera natoto, nkumalankhulana m'misewu as if ku Malawi timalankhula zizula. Mwayiwala munali ndani musanapite ku Joni? Si aja munkagulisa miteza yokazinga aja inu? Si inu owotcha chimanga m'misewu aja inu? Mwayiwala kale kuti mayi anu anagulisa mbuzi kuti inu mupite ku chizuluko? Lemekezani omwe ali pansi panu. Mulungu amadana ndi ozikweza, ozikweza amamutsitsa, ndipo ozitsitsa amamukweza. Musakhale ngati tambala. Ndine Dini Studios, ndathokoza kwambiri kamba koonera nkhaniyi. Musayiwale kupanga like komanso kuyika comment kuti timve zomwe inu mukuganizapo za nkhani. Ndipo pamapeto pakenso osayiwala kupanga share ndi kupanga tag anzanu aja, nawonso azamve nawo za uthengawu. Thank you.